Zikká zaikká Rohingyar haladin. Zeçé saibá só Rohingyar haladin. Zattú meçi nái, ítar honó cómman nái. Zattú maa nái, ítar honó sára nái. Zattú néki gór nái, ítar honó neçibár zaga nái, ítar honó kimot nái. Hás gorí Rohingya hoóde íba, Rohingyalla bóli duniyai fána ói zargói. Rohingya hoóde duniyai mazé Rohingya nodedde yíanolla bóliyoré hodún maa bóinain ókkol cóhid óiye, baf báiyain ókkol cóhid óiye. Te aijja e Rohingyare Rohingya nohoibólla hoi, Rohingya nohoódde hoibólla hoiyóre ostor dóra foijjé, manúicottú rotto diya foijjé. E ze rotto diyóre, ze jan diyóre, zeilla néki duniyairé bisar diyóre Rohingya hówa foredde zagar mazé, Rohingyalla bóli, Rohingya kimoti de yíanolla bóli, edún gorí hówa foredde zagar mazé, kessú báiyainde, kessú dec ókkole, kessú manúic ókkole Rohingya ókkolóre Rohingya hoi hoiyóre 10 bar zaga, ebbaró dhaha noforedde zagat, ebbar dhaha foredde zagar mazé 100 bar Rohingya hoi hoi nam dórer. Zattú Rohingya hoi nam dóra forer, íte Rohingya nodórer. Zattú néki Rohingya hoiyóre nam dóra forer, íte nodórer. Zattú néki Rohingyar nam noódde lowa forer mukór mazé, íbaye nam lowat táikke. Hás gorí yián buzáito saidde, añárar maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol, Rohingya decór bútore baire zedún asó, onorá fottí ekzone hoitó saidde. Aijja eilla foñsa koum kói zargói, añára eilla foñsi kiyá zargói. Zeto eto duniyair mazé añárar bou thañura foitté de zagar mazé, zeto eto añárar nam ówa foitté de zagar mazé aró bodnam kói zargói mor báiyain. Hás gorí eilla eggúa hotá asé, etin fuar honó dam nái, síñoijja fuar honó dam nái, zattú maa baf nái, ítáttu nizor honókkan tákibar sára nái. Yá yó añáráttu maa baf sára ói giyói de ótolla bóli, añára ziyót zai yót, eén hoóde áñçolla ti bogar kil hoóde yá yó aijja añára Rohingya ókkolóttu eilla ói giyói. Hás gorí onorá zedún néki decór bútore baire asó, onorá fottí ekzone nizor decólla bóliyoré hékmot gorí faribólla bóliyoré Allaye onoráre toufik douk. Hás gorí nizor bútore baire zedún néki asó, toi hás gorí nizor decólla ze báiyainde néki mehénnot mujahada mani kurbani der, e báiyain ókkolóre onoráttu sapót gorá foribóu. Añárár bútor dhondhogol notáa foribóu. Añára ek báiyollói ek bái afósor mazé bála ói zaigói, añára ek báiyollói ek bái afósor mazé gom ói zaigói. Añárár zeilla néki uggúa murubbi, dui kelásor mazé uggúa burá manúice nizor fuain cáindoré dhakiyóre uggúa dargót tára diyé, dargót tára uggúa aní diyóre muúntu eri agottú síra goríyoré ki gorí diyé en hoilé, ekkán ekkán báñga báiye, ekkán ekkán zehón diyé báñgi faijje, diyán diyán diyé roddó báñgi faijje, zehón tara bañdí diyé, tara ki gorí nofaré, báñgi nofaré. Yá yó añára beggún zodi hé Rohingya beggún ek buñda zodi hé ói zargói de óile, añára eilla zeilla néki dargót tára báñgi nofaré, ekkán ekkán báñgi faijje, yá yó añára eilla ek buñda ói zargói de óile, añára honó koume báñgi nofaribóu. Añára honíkiye koumor ki noboinnúm, zulúmor cíkar noboinnúm. Añára nizoré nize, nizor decólla nize, nizor decólla nize meénnot gorí, nizor decólla nize ham gorí. Añára nizor dec táki baade ar decór mazé zúre zúre nogoríyoré, nizor decór mazé fottí ekzone zaigói fari fán goríyoré, añára beggúne ek múth óiyoré, ek buñda óiyoré zaibólla añára kucíc gorí. Zodi ki onorá dua yián magóde óile, ó Allah, añáráre ettefák gorí do, añáráre sóiyi sálamote añára nizor decór mazé zaiyóre añára nize ócok gorí fari de eilla gorí do, en hoiyé zodi hé Allar hañsé dua magidde óile, Allaye añáráre hámaká ki gorí dibou, añárar duaré kobul gorí, añárar decór mazé añáráre beggún ek jumla óiyoré, beggún Rohingya bái boin beggún ek buñda óiyoré Allaye añáráre decór mazé loi zai faibóu. Onorá e duagán goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.